ushaka ndakonge ushaka honda kongere cyo ucupfira ingomu ndakubibije mu nzu nizaguhaye ucu soka hanze rero ubabwiye ko yani umenyesha abagirani bose ko nagukubise maka wiyamamaze werekane ko nagukubise sino gukubita ko nihira mu nzu bigaharuta ndakudodagura bigahera mu ugasoka hanze unawa patu faida abakubye ko nagukubise wozompira ko wa mukobwa nakuno urutogo rutumba ubwo mavu wana wewe ingo aha subira hanye aha nyene sawa rekana gukubiturire rimwe na rimwe sawa nakuno gubita mu nzu akwira mu nzu ugasoka hanze abantu bose bavyirije ko famba kora kubita umuntu famba ningwa nasubira kandi kumva uniha ncana gukerogezo epesi tono kana kweli ucanga ntubyara uiriza ubusa akagome kamwe nakugomoye mu mutwe gigo niko ucura kuva mu giciro gushika amasaha nari kuko nonosora neza noneho bari kumenya gute toka epesi ndagusanze uniha kandi ndakweri mafagiro toka yenza gicha ariko Jojo aho ni horekana nafamba kweli misi yose agumaze aragukubita aho kwa kukwica wamonye mu kisamba uraze waranyize urantora ungira marene nk'umuvyeyi wawe niyo mpamvu tegeza kunyumvira ico kintu wamubonyemo gituma umera gucu ugahinduka urabona ingene usigaye Jio akiza kunsaba akiza kukurondera ukanhitamwe nk'umuntu wizeye none ari umuntu muzima sinaizi ko ari umugabo atandiragira mu quartier yiwe yose akarere kose arereyemo aha cyose baravuma baba ndakwezi nkovunga aho mfise nose yarampogaguye aho no kuragapira ntihoraba ariko niko zubakwa n'urugo nega shaka no urugo rwanje ngo subire muhira nta kundi naragwinjiyemo nzovyihanganira byose bizaje mwananje nubwo umukunda gute niwo kwemera kwa kugira nko kumbonye niwo kwemera kwa kuboreza umubiri wawe guco oye ico kinomonye mwo n'igiki Jojo ariko nk'ubu kufise mama wawe ukagira papa wawe ufise abavyeyi bose niwo subira muhira kweli aya jewe bambwiye ngo niko zubakwa nta kundi kandi jewe urugo naragwinjiyemo kandi je mugabo wanje ndamukunda uko biri kose n'ukuri jewe nzovyihanganira ntaco ngira zohinduka ugo rukundo ugomba uhebe ugura amagara yawe sindagumva na gatoya amaze kubimenyera amare n'ukuri namaze kubimenyera narihaye amahoro nta kundi Imana yamwijuru yonyene ntizomuhindura ariko ga Jojo uribuka ko mpira ari umwana umwe wenyene uragakobwa kamwe uri umuhererezi erega nitwakwiye ngo nikatukwana n'ubu rero umuryango uracuguruye igitanda cyawe kiracyari cyakindi n'ubu kirakurindiriye hakumera nkuko wenda kubonye nzovugana na mama wawe oya je n'ukuri jewe ndagusabye ntagire ikintu na kimwe ubwira abavyeyi banje jewe ni mu ndeke mwaransohoye sishaka kuyaha amenya abatwenzi Nako ndabwira guco oye kugira wihanure bikumureke usubire mu gurira igitanda kiracyakurindiriye mwana wa mama je n'ukuri gusubira mu rugo n'ukuri Imana sishobora jewe n'ukuri sishaka kuhereza amenya abatwenzi baze baranduma kuri utugiro narahukanye nzokwemera nimbire
Jeffrey manu kumenga no kida havugana n'abavyeyi bawe bakara kuntu bazagutora. Ubu rero mwicaye ngaho abagabo nanchekesha kweli. Jewe ntafise umugabo simbayeho. Ndarya nkambara neza kandi kubasumba. Je mbayeho neza. Mwicaye ugakubitwa misi yose ngo umugabo. Ubu unyuvuye ngaho onye ukaza gufatana nanje. Uraza nyene ungene ufise ubyiza. Uraza nyene ubikibaje. Uraza mahera je murarinjiza ku munsi. Misi yose ubonye ninjije ikintu ngaho onye. Make ni gisi. Wabona nk'uyu yinjiye. Wambonye neza. Ambaye make ibihumbi 10. Apana kucyaranga umugabo bagufasha iki wowe umugabo. Wishinga kajya gahungu konze umenga nikajya. Misi yose karagukubita nawe ukica umugabo agufasha iki? Umugabo agufasha iki? Hacha gufasha atari kugukubita gusa. Yani nyie wewe numva Huriya nawe no waheye. Ugira muzi. Reka afise umunwa umenga ni benzi. Ndagusabye ntuhwegere. Nishebebe. Ahaguma yinjiza abagabo ku mwanya. Aha narumiwe. Sibise nico mvuga. Cyana je ndumiwe vreba mugabo burya buzima baye musiba. Ubuza yinjiza abagabo yinjiza sohora. Aza akubwira ngo miko murarira. Ngo ngaho ngo musabaga nguri gaba. Ndagusabye ntuhwegere mare ndagusabye tuganira ibyo twari turimo ndagusabye. Ndakubwira. Ubwo nyimba ariko buzima bayemwe ararushe basi. Kubwe no kubwira coco. Ntuzompe n'umwanya ngo umwanya ko yo gusambuza. Reka sishobo. Ekwabwe ngo gumurira ngo mugaguma kubita. Kubera iki hajya nuko atamufise. Were nkawe kuba makini mwanangu. Nyataye. Umva rero ndakubwira. Reka twegane nivyo kwanza vyo oya. Uranyumva. Ubu ntihorekana n'urya famba kweli. Umuntu w'ingeso mbi zose zibaho zikagera. Ziri kuri we. Araboregwa, aranywa itabi, aratukana, ntaho yubaha. Umuntu abatware bo bagenda hose baramwikugura bari mu kumwomura no muri akarere kanyu. Rekana nawe Jojo. Ubu nyene wamaze gufata umwanzuro ngo uzovumiriye. Bumviriza impanuro zawe. Cyangwa ushaka kugenda kurondera abakiri bawe. Ubuzima bwawe. Ubwanwa ntawe. Sinzo kubita quartier yose. N'umuzome koze umugabo wagasuguru. Uribaza. Muzo samunye bamuvuga ati ubu ni kwenda umwatasi warabyaye umuzukuru. Abaregwa nkuko oya. Enge nasa. Ubwanwa ntazikuna. Impuzu yambaye menga none kutana mumesuriraho. Homa yekesho yene urukura fyurumwa umvuga ndinga. Murugo kuhaje ukafyura umurumvu. Ni wowe wahindutse uko wowe uzi neza sha dore ugira uko nza ndakuhura gusa. Ukiza kudusa. Wakafyura umurumvu gaje. Umurumvu gaje ndinga. Wakaza amakazi wabamvugana. Wakaza amakazi wabamvugana bije. Ndangwa turakora. Ndamara kagama maza kwe. Gende mu nzu. Ugenda mu nzu ukura mama sagaje umvu. Asuzena bora nizo mungure. Nago ndakuvuga. Zana bora nizo mungure. Uwo mushi yakuboma. Uwo mushi yakuboma ugo rutana rwengame. Rukabwa ngajwa. Ndani ndakuboma hanyuma. Nza kubona akabanyi yakawe kaza kudora ngani ngo ngubita umugore nizaye njamwe musuri nawe. Tamo. Ndakubizure. Ndakubome hamwe utazofunyira bizena. Wakavuga n'umugenzi wawe rero. Agira umubanyi umwe aza kubangukanya iramba. Ncana mwataka achamuye mpamvu mbwa mu gusoma eduza kaguru hejo. Ndagutabeye hamwe utazopfa baki. Ukavuga je? Ukavuga je? Hewe Chakole
uwa muhungu Kidushaka gusa tuguma tugutume je tujye mugora afambara umugenzi wacu urumva tugana kure guma ahohoterwa akubitwa mu gitondo saa sita mw'ijoro umengane nge bari karamu ibyo birabarana genda muhanura umugenzi turabanyene ahinduke kugira umugenzi wacu biratubabaza ariko aramuhotera cyane genda umubwira ahinduke agomba kubita umugore wiwe kuko njya afise iwabo kandi uri umugore w'abagenzi ni mu muhanura kandi unora kandi naka karimwe kukabura kamuhanura nabi no kungereka bagenda bajaye we utamushyize ku murongo ugerageza umushire ku murongo ndazi ko mwese munyura umugi tugakubite nitwahejeje twayabitse tuhejeje ko tutwishure wawe atanderagiye umva rero ndabwira vuga vuga mwe babiri umuntu yiyemera w'umugore ankore ko jewe twebwe jewe cyamamare wewe cyangwa twanga kudupfira amaso ngenda mwega akatwagira cyamamare ariko mara duka turiyemera ngaga ingona gusa muri hano kubita nk'abafunagura ukubita ndingaga uratuzi ibyafama n'umugore wiwe birabara nawe birakuraba wewe umuhana nakubwire shawa ugenzi bubi gusa wewe mushaka kugwana natewe nitugwana turagura uyiyemera ankore ko jewe wowe tukakwereke uyiyemera ankore ko mumeri kofa ngenda kwereke kwanza ja uranzi jewe uyiyemera ankore ko ukubite kereke cyawo turakura kwa temwambwa mushaka kumenyera tewe mwabikimbiri urabonaka sha mudamusubira nzobereka igituma abantu mu kuryama mwijoro barara bugaye umuryango mwabarofamwe kwanda ndahinduye usuriye n'inyuma Nibiki kuduriruka hariya kwa Jojo sha umugabo ariko aramukubisa nabuze no kuruza kwinjira mana yanje aramwishe kandi ntiwamuhanuye nabi eka iyo adashaka kurongorwa ari kugenda ngira amuhanuye nabi saje tuvyihoze basi ubona tumufashe ikintu kuri arafuye aramwishe vrema nukuri simwe cyo twumufashe kuko ugiye mugabo ni kinani uruko byatugiriye mu nama aravuna n'umukuru w'agakimbi uravyuka warabibonye narabibonye kama tumuhanura ikigasha urabona ko twigiriye nani ishirahamwe ry'iwacu turafise ingororezi iwacu rero je cyo no yoshobora tushobora kumwa amahera y'iwacu akagira basi umugabo ugandaza impuzu je cyo mbona je tumushyira mu kirimba cy'iwacu ona ko twe twifasha tukagura utungurube tukagura uduhene n'udukoko tukatubeshaho rero cyo mbona katugare tubimubwire aze tumushire mu kirimba cy'iwacu azara bikabonye n'amahera sivyo abika amahera umugabo we nacaye batakubwirwe n'umugenzi wacu n'umukobwa mugenzi wacu kugira tumufashe nawe azorondera agatahe azaracuza hasi n'utwumbati tumuhe amahera umugabo wacaye atwaye nayo twarazo kuheranje yabike sawa ahubwo rero reka bene ubundi sanga reka tujeyo toye ko yabasi umugabo we bayagiye kugira tumufashe ariko aramukubita ne tubigenze gute bazi turindire no togenda kuba abantu banana nakunde kwa tuzotuma tuja ejo bashe aramwisha turagenda tukabona ngo tujye n'umugabo mugo bugabo bugufi buribona iyo bivi ewe reka ndakurondera ibintu izi ngurube zirya ndabona n'amasaha ngiye kuvoma amazi tuzoca tugenda ejo
nangendeye twakuzindukiye ni sawa Jojo nanje nagomba nje mu murima gatoyi nagomba nje kuraba yuko nosugura imiserege reka twicara ahubwo karibu nta n'agatebe hafise amakuru y'imisirege turaho n'ukuntu asha mwari mwaraduhevye umureke reka ntiyataye waroze sikembwa nuko ntiyatari kubera sigaye ndima gose urimo rwose none Jojo ndakwaza ikintu kimwe uri umugenzi wacu twarakuranye twama twaguhanuye nako tutagize abashinga nayo bose bama bavuze banyumva ko bose baravuze aba banye ngamba bahanuye n'uyu mugabo wawe famba n'ukuri uwamubonye mwikariko jewe rero reka ndababwira nico cabazanye ngaho iwanje nico catuzanye imba arico cabazanye murabona irya nzira mwajemo aba ariyo musubiramo je iby'umugabo wanje mubireke tubabarire sha turakunda basi tuvuge icyatuzanye umugabo wawe byo tuvyihotse cyareke tuzanye ngana igiki nuko turafise akasosiyasyo k'abamama sivyo twaroroye ingurube impene nurubona mwira ko tuzifise zirya nizo tworoye ingurube impene inkoko ziri kwaba kurumva rero ako kantu twagize nako gufasha ugwaye wavyaye wagize ikibazo cyo cyose wabuze n'utwo gufungura ukakakadeni ukaja ugasuma mukarya rero twashaka nkuko rero umugenzi wacu uri umukobwa mugenzi wacu uzoyifatanye natwe tugushiremo uzoronka n'udufaranga dukeya two kurya mbaza rero ati turiha gute turiha amajana 2 urumva aya amajana 2 uko utonze uzanye amajana 2 Nega shamwe ko mwahire nka jewe ansigira imisi yose agahumbi nonganda karonse ndagakesha imana agusigira ngahe agahumbi nuko nirimira imana yamaye tuguvu nkarondera nkatera utwo turengarenga n'agatoki nkaba ndagafise ngaho igihumbi ku munsi ariko rero naco je nzokwemera sonze nigumye nkuko byahora amaye ako gahumbi nzandakuramwe aya majana 2 nkoresha amajana 8 je nta kibazo n'ukuri sha Jojo n'ukuri urabona niwihangane ntakunda ariko ndazi bizogufasha nawe uzoshima uzotanga iyo desa kandi reka indi naco ku mugoroba zokuda tuzanya gakaye namera dufise amahera umenga 200 niyo dufise uravi mehe muhanyene wazanye rero ku mugoroba tutugira umubitsi ukora utava ngaho turacunga neza cha mwene wacu je nukuri nta kibazo naho gwa rugabo gwanje ari njyaje nzuzo ndaramufume ndashira mu kantu mpora mbika nk'umukabiri naco tuzomusengera we niwihangane nta kundi bashe twagenda tukabona niko zuba kwashana urugo nuko namwe muri abakobwa muzobibona umugabo tugenda kurabita ngurube turazogaruka ku mugoroba nta kundi nta kibazo nanje naringiye kugira imiserege kugobora imiserege Kari. Ende. Urama sengi. Urama majana 5. Reka urama. Ingorane n'amahera. Ingorane ni iki gisupu umuntu kiragara. Bamba. Kora kazo tetu. None mabuji. Mabuji. Weshonera gusa kugize amajambo menshi nibiki. Mabuji. Afinyumbiriza basi. Kamwe nanga. Agahene. Manu. Mabuji. Mabuji. Uraho. Mabuji. Shakiki. Urumva za jewe ni kuri kwimanda kubyitsa ukuri sawa urabona hajya tuba hajya nyine mu rupango rumwe baje birambabaza abahungu bose byakufya kuduza umanuka nyumvira umunsi umwe basi jewe nanje nzokwataka nyene ukambwira nyene tukatakana nyene mbara amafaranga nje ngaguha wowe uko wowe gikoba
gisa n'umwavu wewe twanywa nk'agasuguru bajya bafise amahera wowe ufise iki wewe amukubita umugore wawe misi yose unyataka kwatake watake nde ubona wonyataka jewe kwera sindaheze no kuvuga wewe uko onyubona wonyataka jewe umva je simvugana n'ibikoba ubiriza uriko uranyumva neza kwanza sinzi n'ingene bigenze wowe gikoba nakwatake wowe unyataka jewe Gikoba wowe igikoba utwanka twiwe nk'agasuguru irabe neza ubona wowe ukundana nanje kwera ushobora kunyataka jewe Zabibu tuguma ukubita ujya mugore wawe je ndashobora kugisha ariko gikoba za wiraba neza n'uwundi munsi uzosubira kandi kumagarika jewe nakanyoko wowe ushobora kunyataka jewe bajya bafise amahera ufise iki sawa Sabuja. ufise amahera mere chikira Tora mavu. Tora twajeje ibindi bikireke chundira ikirayi Iki. mavu kuri ndero mwabi Mavu ndamusaba uyu. mufate jako hagu Impa. ko ingo rini Impa. umva ingo ngaha anyo mufate aya Impa mahera yiwanje. Munyibutse ibyo wangiriye. Mahera yiwanje. Cyangwa tayo. Muratwenga mugafyina mugabo wanje yahindutse nirigwa ndakubitwa n'amarira adahera urugo rwanje je rurananiye nihanganye vyishima birananiye urugo